Ахь цхьаллиг цхьа дош олуш ма дац, и хьан дӀаяздеш бен, хьуна тӀехӀоттина долчу шина маликах цхьамма, дика далахь хӀокхо, вон далахь вукхо. Хьан и дешнаш дӀаяздеш ду, хьо цунах кхета веза. Хьайн лаахь мел къайлаха дийца, хьайн лаахь лаьтта бух гӀой дийца, хин бух гӀой дийца, хьайн ма тов къайлавала. Хьо миччанахь валахь, хьуна тӀехӀоьттина ши малик ду. إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Баккъала шуна тӀехӀиттина шен шу лардеш маликаш ду шуна, боху Дала. كراما كاتبين. Бохург хӀун ду? ТӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш дӀаяздо цара. Ахьа мел оьзда доцуш дош аьлла хиларх, хьайн ма-дарра дӀаяздина карор ду хьуна эхартдийнахь. ХӀунда аьлча бехке хьо ву. ХӀан, хӀара оьзда доцуш ду, хӀара-м дӀаяздойла дац аьлла, дуьтур дац хьуна цо. Ахьа и мел оьзда доцуш я аларх, и дӀаяздина карор ду, хӀунда аьлча бехке хьо хир ву. Ахьа мел дика дош аларх, иза а дӀаяздина карор ду хьуна. Цундела хаийла хӀоранна, ша мел олуш дерг, ша мел деш дерг дӀаяздеш ду. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа аьлла: «Эхь хета АллахӀ Дала шайна тӀехӀиттинчарах». ХӀунда аьлча хьо гуш ву цунна, хьо хезаш ву цунна. «هاؤم اقرءوا كتابيه», эр долуш ду цундела эхартдийнахь. Дешийша хӀара шен жайна аьлла. Цо цигахь массаьрга шен-шен жайна деша бохуш, мел кӀел Ӏуьттур ду цо. Шена и жайна хьаделлачул тӀаьхьа. ХӀунда? Цигахь цо аьлларш хаза дешнаш ду. Йина йолу Ӏамалш хаза ю. Кховдина куьг дика ду. Баьккхина ког дика бу. ЙоӀарш хӀоттам ма дац. Цундела хӀоранна мел кӀел Ӏуьттуш хир ву и шен тептар. Деша шен тептар, хьажахь, хьажахь, шен тептар бохуш. Амма, وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا. Амма шен тептар букъ тӀехьа делларг, вон Ӏамал шега ву иза. فسوف يدعو ثبورا. Цо доьхур ду, ша хӀаллакве аьлла, вала валийта, дӀавалийта аьлла. Амма لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. Цхьа уза ма деха, дуккха а деха, эр ду цаьрга. Цхьа уза ма деха, дуккха а деха. Иза царах ца бешаш олуш ду, жоьжахати чохь. Аьлча, аша мел дукха дехча а, шуна бала пайда хир бац. ХӀунда АллахӀан хьакъ дӀа ца делла аша. Цундела хаийла, АллахӀан хьакъ ша лардан кхоьллина вуй кху дуьнен чохь, вовшийн хьакъ лардан а.